Үтігастардынан эфиргер республика сонуннара студияға Татьяна Филиппова. Аммағы генерация кампания бірістебетелері қочолынайдарға газ сетімен тардар туғынан әтейлі құлалайтылар. Күн бүгін амма ұлуғын олоқ жақақ коммуналы қағайысты батын қочолынайдара тас жоқ оттук тақтар. Маныққа бұ кампания автономнай ғағы ағалан нәхілі қочолынайдарын қачиыр туғынан бірай егі келдерді. Кенелер амма нәхілігін қочолынайдарғар, онына бұ бірай ек үліға кердеғіне ғаз қаралла серін көрділер. Енікетін бұ тәрелте үлі хеттері күйоқ түлін келер күйіға суық сердерігер автономнай ғағы қочолынайдарғар әбол баққа олырор жедерге әме келдерге қысыптеуын туғынан әттілер. Бар қашылында бүтін газ абыруына көрін автономный газификация бұл амма әлеме берін ғырарылыр. Оныттың бейеқі сүлді асолталақ тәрәхін ген әтептіна да таудетір бейі бұл амма нәлегер ол бақа бүтін ұлыс жона әргеті газ келейтін үддеған ген бағарабыт кәтәбіт. Бүтін дойдыны аймабыт 5 көліні едеәне әлі асқағы олырыр 1 дойдылы ақтыр бүтін әмейед олғыппыта. Онын ол ұқсы бүт саха сірін түмсүйтін салайыр Анастасия Бажыдонова волонтерскай қымсағыңа күттіған 5 көліні 5 ғылғыр көмі оңырдылар. Улыстағы ұстар бөліқ бүт материалығыр көрін. Хасиялы шолталақ онына конгресіне өлі. Үйтылы дирекшетін салайычыта хәмен мап болып. Ихтінер бітінен Анастасия Бажыдонова 5 көлі оқтақтырын кіті суытыбай сібәхінен. Бұға білсен, туыққан адыялларын өйталаған. Бүкін деме бәлі бұтавой техника оғылырға таңасып тіксерілініне. Анастасия Николаевна өші күхін сүйбәске тақа жүті бияқа түліпөрінен. Оны ұнық болығыны болып, баның болығыны болып, мен маның тәрі-тәрі әнірі бінде етігер. Лұғаның өр бөппіт, оны соғай бөппіт тағаны. Оны та ол әләскі ұрды ғырақсеттен кімек әледен түйен түлбітерді отта баққа қырттақ бітті. Оны Лұхан Анастасия Николаевна күшті Лұхан үлетін тәрәхінен ең Лұхан мақтал бұтын терді біт. Нам дали координаты, мы созвонились со всеми жителями, которым необходима была помощь, собрали от них заявки, приобрели необходимые вещи. Автобаза главы республики предоставила нам автотранспорт для доставки жителям села Бескёль. Хағайырын волонтерскай штабын нөңі Наталия Максимова, Кирилл Андрей Ивановтар, Гаврил Антонап, онны Римма Вакумова декәлгеттерігер Америка ләскатын, штатығыр олырар сақат үмсізін дөні, бәйлерін көмептерін үппіттара. Әзі өрем бұлай бұл мәндік сағатты. Табақтығы мен дәлді бұл. Неға анам деділа бұғыра. Хей деділа әтті. Оны түнінгі мен ұлған мақтар. Атын, сен бәуіра бұл мәндік. Бұл оның дөндіне түгіл баққа дейді мұл. Аты әттен ағылым бір әтілді. Оны түнінгі ұлған мақтар. Әжі ұлған өрілі ақ, оны долғытулы ақтағаны. Бұл әйінгі тәй едән кәнінден, бұл сақайыра бізі нүкім өлісті. Оның тағынан өсі ахара баран, әлі әскі ұрды кейсіктен кәлбедіктен, бәсі ұлық соғыды бұттағаны, өрді бұттағаны. Хақабыт сирэ бі сомағылығы, ұстық беремеға бәйе бәйбітігер, көмелі хөн, күйіс көмә болар бұтын, манны күтуе дейлі көддірір. Михейман Дұскай Михута, 5 көл, горнай. Саңа сылғы ехі соқ үктен еққа. Саха транснефтегаз акционерінің опсыстыба нәхелейіне ғанан саңа жылдағы үгез бұлбыт акциятын ұтар. Онын Ахсынньы 31 күнігердері көк түліні туғаны өңілігір пенета соқ түлі бір ағылыға. Маныққа еске ағылы бұт түлі бір барыта сабылықтақ. Әбетер түлір кейі атығар суыт бұхарыта тақсыбатақ болуқтақ. Кин корка кассы кейі алтаға дері үлелер. Итенне районларға түлі бірі газ участықтырғар ұлалар. Бүлі ұлығын лөкөчән нәхілегер культура кейінін саңардан тұталылар. Ол құрдық білінгіте манна, екі біргәді саңа сылы көрісі үлені түміктүрге бұланыныр. Сейхілі Александра Хабычарова сюжетгер көрін. Икки тыгын чаванагы сыллаакка өлөкөчөөнгө кулуп жээте суулар кутталга киирен көтөрүлүөгөйттен манна культурный массабай терээхин барыта оскола спортзаалыгар ытылдан келле онуака букекке сылларга нехилиекке сынялан кийинин тутуута барда итенне саңа сылы көрсө үлага кириэга саңа аппаратура келиэга көрөөтчүлерге сымнагыс олбоктоох эмие саңа кириэсиле туруога ити курдук саңа лыытыгыннан мыт сайдам сынялан кийине сотору кеминен олуктоохторго анын арыйыга. Бұл бұлырын ақылаты тұран тас көңдейі тұтылын бүппіте. Бұл бұйылғы ғылға тағынағы, ихінәғі, апшипқата барыта оңы ғылды тұрар.
Bu bilgin bir yere iki bir geyde kelen üleli hıccar ihneği apşip katın ongurallar onna mustatın hürdün ongura hıccallar. Ondan bu üle ulus kekeler dividendan municipaline terillilerge körüllü büt übünen ıdıllar ol kurduk lökeçen nehiliyege bu yıl 16 milyonu ıları sitiste. Onun uluqtağ büdjekka ebi kırata soğuk kömek elen тәсиргер буланна мыт үле улыкка кирергер кыык бар болла. Солга клуб ремонтгар, клуб бутугар, оборудованияларга ден онна летний водопроводка бастакочарата денге кирсиппит. Онна бу раз уннан нелеге катчыга ден программаннан кирсеммит. Бу буталированнай уның орор оборудование аламмыт үлелехте конкурсе тенга хамма катчатын алан. Хорогулар барата бүтәннәр, сулыгының хөтә бүтән хорога хилгеге конкурса жобы билләрелә турар. Аннан аттан бу колабора биһегене хилеп бюджета сылга 16 миллион бип боллаганда, бу ел дивиденд качататтан 16 миллион бип боллак патна баһан үле барда ди. Сыллата тикурдык дивидендтан сүрбе бергән нехилектеринен тырылдыга, онын каз бир ди муниципальный терилиге, нехилек тас көстүтүттен сагалан социальный объекттар материальный технический качылыларгар тие үле барыга. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Юхэбүлү улуухун техникумугар региональный World Skills күрәннәк күрәге бола турар. Арас лустан 10 командамыздан бастын местене булжаһаллар. Валерия Золотарёва кәпсер. Улустан он команда гытыны ылысылжаллар Москва городтан эксперттер келендер күрәктерли дигәр көмөлөстүләр. Он спасатель. А это такая работа, это риск и тревоги бессонных ночей. Оскола үрнәчләре онна эдер идене баһалачылар дигән ике категорияга арыксан күрәктерләр. Аҗылыңга һәҗән бәйләнеп бит, дәр спине нова бута бар да. Менә келен тәһин атын хостар. Ер фитен атыптар. Агас метри үрдүктә складромга тақсыла бирин тураган әмсәгәле әбит җанга маңнәге көмәнең орагына биринәгә баһарына үлеһәттән аһан оны тәрлин тәңне онтан датын бүгер үлегәсегән нәгъмәһәҗәре турулар. Күрәктәй тәңәннәх күсте командалар белемнәр интересне 14-тен 16 хастырыдылы 5 команда бар молодой 16 хүббеки хастырыдтан 5 команда бар ПАО ЕТ компаниятын делегация келен жүлүр сибага кыттыстылар кыйылак тахсыл командага анал кубак белемне үттер World Skills региональный кыра кыттылактара күн көрсөн бастыңдан бастың атын бул жаһаллар Валерий Золотарёва Александра Адамов Саха телевидениета Юхэбүлү Ахсыз народтар иккерларынага Азия оғылары спортивной ойнулары икки тыхынча сүрбет өтсіллаққа саха сіргер ұтылық түрінсеп. Илдар Хана Есен Николаев үлтүбенге анала тетігер етіндер бітінен. Күректехіні ұтарға республика саяпқы түхір бит. Салаячы бұ күндерге бейгі саяпқы бұтын ұлыннақтарына келер ойнулары төріттемет сірдергер үрдік тахымға ұтық бұттен етті. Санаттаққа икки тыхынча сүрбе икки сылға Азия оғылары ойнулар Владивостокқы ұтылық тұра. Бұ улахан спорт күректехетін Россия Олимпийскай оннан роттар иккардыларынагы олимпийский комитеттер ЮНЕСКО көгөлүлөр. Кин коракка Борис Неустроев Мандару сетте 15 сагаранамыт боксага турнир сагаланна. Биллилях Нурот мастера Сибирской армии Асулус Палысылжан Чумпы океан флотун боксага чемпионатын 2 түгүл кыйын турардак. Тустах терехин өссе аспытсылга Борис Федорович төрөбү дөйдөтүгөр байыгага болуктагаты. Ыры турбутнан себестен турниры 1 сыл көр биттере. Күрөктеги 10 улустан 4 агыз спортсмен кыттар. Түмүктүр кирисилер бу субботага болуктара. Борис Федорович не устроил мандарус. Джек Бихикин не был вид Тимир Атербудуна. Бихикин не был вид Сахабылырга Охолдарын жаргаларын. Бу сирэ бири бартын кэриен хурка бичикет юхер бит уйети тачи бихетнан. Онтан ити эн бэн хэпке билететин кини бастын спортсменын югиш ки билбета ула. Олихин бихи Борис Мандар биле Югы сөрүттө агда киттер кии боларын дөмөткөр хергебит кеттирдери бу маннык бланылымыппыт.
Бержигестега Данилов тараторнан духовнас кинигер дегиттер таланнах масуха худухуннюк Василий Махначевский төрөбүтө тогуган сылгаран аллах махы ыллаппыт Махначевский дерденаттах выставканы ридылар. Улустагы устар беляхпыт салгыр. Василий Мария Махначевская дер горный лугунары болбакка бүтүн сахан ротун культурата сайдытыгар төрү тыга ууга ырыта күн бүгүнөрдылы тыыннах келерген сүңкөн калаттарын келер бит жохунжон. Кинлер өңөлөрүнөн тарилеби бержигестеакка төрүт музыкальный инструменттер оңорор мастерской. Итинне кинлер төрүттөй бит кылыхак народный оркестр бүгүн республикага бастыгындар келерген сылжалдар. Бердистах рай өртөн музейгер таланнаат жомут бу Василий Мария Махначевская дер сүлбэхетте. Керебейлер картинлары балдар, мына болгана уакытта сахат өрөт музыкальный инструменттер каралдыталдар. Бүгүнкү выставкага биякка оптон күрбетте картинаттан болду келен турда, мына бес музыкальный инструмент келен турда. Махаллапыт Махначевскедер выставка духовность кине краю өртөт түмөл онна улустагы техник народ мастердарын түмсүтүн көгөлөйөннөрүнөн терелинне. Бу туспа бурайык быгытынан кенегаскетин да терелилен суолтата диринген, ыыра кеңен ихиэга бүкерэллэхтер. Стипендия анықтақпыт әй, әдер таланына құдығынек оғылыр бар, ол үрбек кейхуттан болыр. Сақы мұқұрататын көрдірі нұруат ұрыеті музыката сайдырығыр олықтарын анауыт Махначевскайдар үтуе жылалыра. Бұстыбат сетіменен салғы сайды тұруығыр, бұстапқар ұлытығыр мұстыбыт жон бағаханаларын әттілер. Айыда Нығавитсіна Аделина Тастырова, Иван Слепсов, Горнай. Жукускай курат историятын түмәлігер қарыя он юрдарын кистеленге күрәқтеге түмігін білдердилер. Бұстапқаға күттачылар хәтті онтан әлбәқ, ретра, анығы кәм онна үйнер сылкер әхетеден қайсқаларынан үләне тұрордылар. Кайлақтар бесті түхінші сол күбайдақ біристері тұттылар. Итенне түмәл 2 салатыгар себеске кеме көрдерір, саңа жылдағы малы салы қомуй бұттар. Бұстапқаны курат олық тоқтыры, ғылжыттара 90-ню сүрбәхес күнігірдері көрехтерін сөп. Сәтенне 16 күніттен, Ахсынньы 10 күнігірділі курат олық тоқтырыттан бәлерін, әлілерін нұғыр бұтан юлдарын қомайды бұт. Опсай бияға бейін төтілі кейді. Онна бұ конкурс бұтығар бұллағына сүрін сығыла соруға, бұ жекергені бұ тоққа. Түбілі саңа жылағы әйгеға чуға хаты, оннатын жекергені түмен қолыбыра бөкенлер әлілерінен нұғыр бұтан юлдарын білі көрдірі болар. Бұл Ахсынньы 15 күніттен 90-ню сүйтбі күні көрділі бұстапқа бұттырар, оның бұл жоқызға қолатылық тақтырын барларын бұл бұстапқаны келен көрілдері берін ғарабыд. Келен ехер саңа жылынан бұл күнді көрәшілі бүтін барларын ағандар ебет, оны көйте бет. Сонымы тетеннік, әтенге болуң, күрсе қадері.